Izinto, impahla yona bingakhange ibe iyadluliseka. UZuki ke lona uzawukwazi uba asoske adlulise nempahla leyo ibike yasoske yathengwa, ithengelwe uAlakhe. Alakhe, uyakhumbula kwiveki ephelileyo mos zikhona iimpahla besikhe sadibana nawe edolophini uzifumana? Songeza kuzo ke ndoda ezi because beziye zashota. Nazi ezinye kuphinde kwathiwa sikudlulisele iimpahla zengeza kweziya ubuzifumene kule veki iphelileyo. Sifuna unxibe ube mhle ufane nabanye abantwana. Uyeva? Siyabulela ne? Nathi siyabulela. Siyabulela uzawuba rayithi ndoda, uyeva? Ezi ngubo yonke le nto yeyakho. Ungalambi. Ungalibali upheka, bendivile uba uyawuthanda umvubo. Enkosi ke ndoda. Enkosi. Utata ka elakhe uthi ucela imali yekhandlela. Nimvile? Awuzutsha. Nematshisi. Xa sikunika awuzutsha. Awutsha kolayita. Uzolayita bani? Something. Ewe. Singamniki imali. Okay. Okay ke sizalithenga ikhandlela. Uyothenga ndiye ndihambe nani bosisi. Masihambe. Ungahamba nathi sizolithenga phaa evenkileni. Sikunike, sonqena ukukunika imali ngoba ingenzeka uba uzawuyoyitya. Okay. Funeke ndithethe. No ndithenga noba sisonka noba yafesonka. Kaloku Ya, naku ukutya bona nje ke- tata. Sashiya yafesonka ikho sisi. Elakhe khange. Sizoyithenga. Iyafesonka iyafesonka noba yafesonka noba thenga kaloku. Oh, sisiye siliyeke ikhandlela. Hayi ndalifuna ikhandlela kumnyama. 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 Sathenga, masihambe ke ndizokuthengela ikhandlela. Bathi abantu balapha sethandini ezimba ngaphandle.